Nata kerem ke, bota kerem ke. Ma se vajî. Heya. Se vajî, se vajî, se vajî to rê. Ayta vinde. Ta vinderî. Tîya de vinde. Aha, gama xo estê ya. Ma gama xo estê. Gama bînêk bîya lewe. Gama bînêke mi arde lewe. Ameyme qarşîye nîyade xune. Xo derîme, se vajîme, roza yîne xeyrlî kerîme. Şima ser. Kerem ke, ti vaze, to ra dima. Ya, vaze. Nîyadoxê ma yê delal, roja şima wa newêne xêrin bo, şodirê şima xêrin bo. Ma onca qarşîyê şima derîme, çêwunê şima de meymantîye derîme. Ewro meymantîya xo kot keme ra, oncîya Dîdem de, Altınkum de keme ra. Îta şarê ma, dewijê ma, qomê ma zaf o. Ma ewro hal heqeta dîna, vazîyetê dîna, durumê sîna îna ser qesî keme, şima kî bêrê ma pîya bivînîme. Ya, Sonerê ma roza sima xêr kerd, ez kî roza sima newîye sima rê ve xêr kerî. Ya, ameyme, Dîdem derîme, Aydın Dîdem derîme, hetê Altınkum derîme. Ewro tarê beme meyman, ala vinderê, çi vîneme, çi qesey keme, kam esto, kam çin o, Çîdem û Soner sonê kotî, kam de çi qesey keme. De hadi bê ma şîme, de hadi ma şîme. Nîyadoxê ma yê delal, şima vînenê Zaza ebe çavika Dîdem de, Altınkum de cêrenê. Hurmîna Zazay. Gelê cîrana, gelê mordema, bêrê, bêrê, bêrê ma şome Gerger, tekna ma şona Siverek, tekna ma şona Varto, tekna ma şona Palu. Hata Varto nêsona, ez sima rê nîya vajî, hata Varto nêsona. Hata Palu. Nê, Varto de deniz çin o. Ero milet mexapne, Varto de deniz çin o. Nê 20 milyonî. He. Nê 20 milyonî. He. Ha, nê mi rê hîra ya, nê mi rê nêbenê, nêbenê. Hala ma qaytê tişörta bikeme, tişörta, tişörta. Bereket nasıl? Ya deniz bol, bu sene bol. Bereketimiz tabii çok güzel. Gördüğümüz kadarıyla bayağı bir yakalamışsınız yani. Ama şöyle bir şikayetimiz var, vatandaşımız yani balığımızı tüketmiyor. Gundê Erban gundê min o, veyno veyno gundê min o. Bavê babu kanê min o, veyno veyno gundê min o. Axa te dermanê min o, veyno veyno gundê min o. Nîyadoxê ma yê delal, ma ameyme suka Aydın derîme, Dîdem derîme, verê deniz derîme, sima kî zonenê, vînenê. Nîyaderê, maseyî pê gurete, sonde sewlete şîye deniz, maseyî pê gurete, amey îta, nika kî maseyî kenê tol, rusnenê cawu, zonê ma nêzonenê, o sewet ra tey tirkî qesey keme. Bir merhaba diyelim. Tabii, tabii. Merhaba. Kolaylıklar diliyoruz. Hoş geldiniz. Siz de hoş geldiniz ülkemize. Teşekkürler, hoş bulduk. Benim ismim Bayram Karvan. Barbaros T balıkçı teknesinin sahibiyim. Aynı zamanda kaptanıyım. Nerelisiniz? Karadenizliyim ben, Rizeliyim. Tahmin etmeliydik zaten. Yaşar ve Vahdet, duydunuz. Ordulu, kameramanlarımız da Ordulu. Tabii, hemşeriyiz. Söyleyelim. Evet, hemşeriyiz, tabii. Hemşerilerimiz sizin. Kaç yıldır yapıyorsunuz bu işi? Biz aşağı yukarı 30 yıldan beri balık avcılığı yapıyoruz. Maşallah. Bu iskeleyi de... Hayatınız balıkçılıkla geçmiş yani. Tabii, tabii. Yoruluyoruz. Hayatımız ondan yoruluyoruz. Peki, günlük olarak mı balığa çıkıyorsunuz yahut belli zaman aralıklarıyla mı balık tutmaya çıkıyorsunuz? Şimdi bizim bir Dorda yasağımız var. Evet. Avcılık yasağı. Ondan sonra Eylül ayında başlıyoruz. Sezonun döneminde her gün denize açılıyoruz. Sezon yeni başladı, değil mi? Tabii, tabii. Nasıl? Bir ay, bir buçuk ay. Bereket nasıl? Ya deniz bol, bu sene bol. Bereketimiz tabii çok güzel. Gördüğümüz kadarıyla bayağı bir yakalamışsınız yani. Ama şöyle bir şikayetimiz var. Vatandaşımız yani balığımızı tüketmiyor. Yani biz elimizden geleni, buzumuzu, tuzumuzu, o kadar teşkilatımız var. Ama onlara ulaştırmak için taze bir şekilde, ama balığı yiyemiyoruz. Bizim... Ne yapıyoruz, ne diyoruz o zaman? Hemen buradan bir çağrı yapıyoruz. Evet, vatandaşımız balığı tüketsin. Bu sene omega 3 deposu. Bol bol balık tüketiyoruz bu yıl. Ne yapıyoruz? Bol bol balık tüketiyoruz. Evet, yani ben onu söyleyemem de, yani o tavukçu arkadaşlara bir şey olur. Ama bakın, bu sene Karadeniz'de bir bol palamut var. Ege'de de bu sardalya hamsimiz var. Bunu muhakkak... Bugün ne geldi? Bugün ne çıkardınız? Bugün sardalya ile hamsi bol. Karışık. Karışık bir balığımız var ama bayağı lezzetli. Peki, kaç personel çalışıyor? Şu anda 25 personelimiz var. 25, maşallah. Evet, evimiz burası bizim. Eviniz, her şeyiniz burada. Tabii, tabii, burada ev, yatağımız, yorganımız, aşçımız, yani banyo, her şey bunun içerisinde. Deniz sizin eviniz yani. Tabii, tabii, bizim evimiz. Yani bak, fırtınada sadece denizde biz varız şu anda. Biraz önce bize röportaj öncesi bir şey söylediniz. Ne söyledin? Biz çok belgeselcilere, kameramanlara söylüyoruz. Evet, söyledik, söyledik. Gelin bizimle birlikte denize açılalım. Evet, bu meşakkatli mesleği bize, size denizde biz gösterin halkımıza, bize gerçekten limanlarda bayağı sıkıntılar yaşıyoruz. Her liman... Ama biraz da cesaret işi bu. Yani ama işte bakın yani az önce de zaten bize de böyle bir teklifte bulundular. benim büyüklük, böyle deniz korkusu olduğu için ben böyle bir şeye katılmıyorum abi. Arkadaşlarım geliyorlarsa gelsinler. Bir de denizde çok yılan olduğunu söylüyorlar, doğru mu? Öyle bir şey yok abi, öyle bir şey yok. Yok, yok, öyle bir şey yok. Öyle bir şey yok abi. Öyle bir şey yok, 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 yok. Çiğdem Hanım yılanlardan çok korkuyor. Yok, yok. Deniz çok, ya deniz masum bir şey, bazen rüzgar estiği zaman biraz hırçınlaşır ama genelde çok güzeldir yani. O hırçınlığı hissedemiyorsun. Başka söylemek istediğiniz balıkçılıkla ilgili sıkıntılarınız varsa? Ya var tabii, var tabii. Bizim limanlarla ilgili balık boşaltmada sıkıntılarımız var. Her limanda balığı istediğimiz gibi karaya çıkış noktalarımız sıkıntılı. Bununla ilgili devletimize biz, tabii ki bize yardım ediyorlar, sağ olsunlar ama Büyüklerimizden destek bekliyoruz. Çok daha destek bekliyoruz, daha fazlasıyla. Çünkü bu kadar güzel bir gıda maddesini vatandaşımıza gerçekten aslında bizim işimiz ammedir aslında. Artı zor koşullarda. Zor koşullarda canımızdan, malımızdan biz bu hizmeti, bu lezzeti insanlarımızın sofrasına getiriyoruz. Yani buna bize de yardımlarını bekliyoruz. Buradan bizi izleyen büyüklerimize sesleniyoruz. Tabii. Lütfen balıkçılarımızın sorunlarına kulak kabartalım. Daha çok eğilsinler, daha çok eğilsinler. Bu ülkede balıkçılık, bak şu anda palamut akını ekonomimize çok büyük katkı sağlıyor. Evet. Karadeniz'de bol balık var. Vatandaşımız hem sağlıklı gıda maddesi, çocuklarımızı alıştıralım. Evet. Ne diyoruz? Hadi bu yıl balık kampanyası başlatıyoruz. Evet. Herkesi balık yemeye davet ediyoruz. Evet. Bêrê, esmer masey borê sima, beno. Peki, teşekkür ediyoruz. Ben teşekkür ediyorum. Sağ olun. Çok teşekkür ediyoruz. Size de teşekkürler, iyi çalışmalar. Allah yardımcınız olsun. Sizin de, sizin de. Bereketli. Erikten dur, erikten, erikten dur, e. Kemençemin sapı da erikten dur, erikten, erikten dur, e. Ben nasıl ayrılayım da senin gibi ferikten, senin gibi ferikten, senin gibi. Bira, qewete bo. Ma bi xêr dî. Xeyr ame şima. Se kenê ti uca de? Bardaş şuana ya. Hala bê tever ma tay qesî bikerim, bê. Bê ma to nas bikerime. Ti xeyr ama. Bo şima, xatirê şima. Senîn o? Baş o, Allah razî bo. Şima kot ra ama? Senîn, rind a? Rind a ya. Wele ma kot ra yeme bellî nîyo. Ha, şima gêren yanî. He, ma gêreme suk bi suk, dew bi dew, welat bi welat ma gêreme. Karê ma gêrîyayîş o. Ma sêr kenê ti? E. E. Allah razî bo. Ma to nas bikerime. Namê to bi delal. Namê Erkan a. Erkan bira. E. Ti kotî ra wa? Ez Sukuj a. Sukuj a. E. Namê dewe de to çik o? Baluje. Baluje. E. Sîverek Baluje. Hînî yo? E. Şima ser, sarî ser. Şona welat yena? E, wela nêşina ez. Nêşina? E, wela. Kar gurê to zaf o, wextê to çin o, hînî yo, ma vajîme? E, tîya de wanena ya. Tu wanena? E. Kotî wanena? Ez İzmir'de Ege Üniversitesi. İzmir'de Ege Üniversitesi. Kamcî bölüm wanena bira? Türkçe öğretmenliği. Türkçe öğretmenliği. Çiqarin, çiqarin, çima ser. Peki ti tîya de bîya ama dinya, yan zî ma vajîme? Ma tîya de bîya, tîya de bî gird tîya. Ha, îta bîya gird. Nîyo? Îta şîya mekteb, îta bîya pîl. Biray estê biray? E, biray ju verdî estbî. He. Îşte ma ra gird ve keyna ma estî, îşte ma ra gird. Abla to esta, ma vajîme. Çand pîyayê şima? Anya bê, anya kamera ma ti rind. Anya bê, anya bê lê mi, he, anya bê lê mi. He. Dûr meşo. Bira. Çar tane vayê mi estê, di tane ma. Çar tane vayê to estê. Ju kî qijê to esto. Nîyo? E. Şima şeş pîyayê. Şeş, şeş biray. Maya pîyê to îta rê? Tîya de rê? Tîya de. Yanî dew de nîyê, nîyo? Memleket de nîyê. Înan tîya de. Ti tîya de se kena ma? Îşte tîya ma o, îşte ma, îşte tîya ortax ê. Ha, cayê şima o tîya, nîyo? Dukanê şima o. Ez tîya de qesab o yanî îşte. Îşte îş ser îş tîya de. Kar gurê to, kar gurê to senîn o? Îşte nika zimistan a bê. Tim wazîyet ra memnun a yanî? Ya tim wazîyet îşte sezon de beno îşte viren. Sezon çi wext beno ra, çi wext beno qapan? Îşte o Nîsan ra yeno, îşte nika Ekim de şino yanî fina. Nîsan ra, Nîsan ra hatan Ekim. Nîyo? Şeş aşmî ya şeş mengî ma vajîme. Sezon hîn derbaz beno. Peki kamcî şar êno tîya ra derbaz beno? Îşte Îngilîzan yeno, îşte tewara. Îşte pir Anqaralî yeno yanî tîya. Bîyan. Tayn İzmirli yeno, hafta sonu zimistan. Wino yanî pek İstanbulî falan înan şinê Bodrum, tiya înan nînê. Tiya wina şinê îşte. Şima se, bira ti çand serrî ya? Ez 21 serre. Ez vaj zewac çin o? Çin o. Çin o. Waştî esta? Nê. Waştî çin a? Çin o. Çira çin a? Ma rê nêbeno. He? Heskerdiş xirabin o? He. Wey, çuyenin beno ya. Heskerdiş weş o, rind o yanî, pîya yanî gencê ciwanî gerek ti rojê êna, ma vajîme zewejîna, hênî yo? O roj beno se beno, ma buwanê ze. Ama zobîn heskerdiş çin o vana? Nê, nê, ma bado kenê. Heq muradê to bikero ma vajîme, vatena to ma rê esta? Nê valla, bê çay ma bişmê. Badina ma yeme, ma tay bigerîme, tiya de, Didim de, şarê ma de, tay qesî bikerîme, badina ême, çayê to şimeme. Beno? Beno. De xatir be to. Bimane weşîye de, qewete bo to rê, Allay kar gurê to raver bero. Allay to de bo. Şima ser. Şima ser. Ax lê nûrê, lê nûrê, zenûran gula Munzurî. Hore Didim Altınkum derîme, meymanîye derîme, fetelîme, miletê ho de eve zonê ho qesey keme, ala kesê ma, kusê ma ta esto. Merhaba. Merhaba to rê. Merhaba. Senî, rahat a? Aha, aha, Zaza o. Aha, Zaza o. Bê na het, bê na het, bê na het. Se kena, wes a, rind a? Allah razî bo. Şima senî, rahat î? Allah razî bo. Ma kî rahat îme, rind îme. Tiya se kena? Ez tekne turî bilet roşeno. Bilet roşena? Evet. Çiqas? Sare merdimî 25 milyonî. 25 milyonî. Evet. Çand saetî benê fetelînenê? Ma saet 10:30 vijyenê. Hetanî 5 ma şinê Ada Koy, Didim Koysi. Ma şewra vijyenê 10:30, ma şinê Cennet Adası, Ya. Cennet Koyu, Akvaryum. Cennet Adası, Akvaryum. Köy hizmetleri, Ya, ya, vaze. Yeşilkent ve Aşk Adası. Honde. Ha. Fetelnenê, son de ke, verva son ke, sate bîye 5, sima meymanunê xo peyser eve tekne xo anê tiya nanê ro. Evet, ma nan danê ci, ma eğlendirmiş kenê. Nan jî danê ci sima? Nan jî danê ya. Nan wertê na perî der o? Ha, pêro têmîyan do 25 milyonî. 25 milyon. Evet. Rind o, evet, rind o. Honda saet geyrenê sima. Evet. Ya, bol rind o, mişterî ama ez vajî. Aha. Mişterî yo. Mişterî yo. Pere bije. Para nika, para nika ci ra genê. Ti şo zere para gene to ra. Ti şo zere pere gene sima. Birazdan para alırım sana. Tamam. Ti sinasna? Ha, o kurmancê ma o jî. Rind kot aqilê to? Ha. Ha, xo vîra meke ha. Ne, ne. Ya, xo vîra meke. Nika se bikerîme, se bikerîme. Ha, namê xo mi rê vaze sifte. Namê Mihemed o. Mihemed, ser û çima ser, kot ra wa? Ez Siwerek ra. Sukij a? Ha. De se vajîme, tenê ez kî to de ordim bikerî ama Sonerê ma esto. O jî bêro, bilet biroşîme, beno? Beno. Soner, bê îta, bê îta, ala bê îta, bê îta, bê îta. Karê ma esto, bê. Bê, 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 karê ma esto. Bê to rê çîyê van. Bê keko Soner, bê. Tiya se kenê? Ala bê se kenê. Xêr, qewete bi, bira. Allah razı olsun. Muhammed lewê ma de. Îta, îta gureyeno. He. Tekne turî virazenê. He. Dengij ser o. Çima ser, çima ser. Allah kar gurê de raver bero. Nika tenê qewete ci dîme. Tamam, beno. Çimanê ma ser. Ya, ma biroşîme. Ma biroşîme, tamam. Ti biroşe, ez venga merdiman dan. Hen kena. Tamam. Ez zirçen, ez zirçen. Tamam, ma veng de me vat, vajîme îta ra. Hatan Siverek, hatan Gerger, hatan Varto, hatan Dersim. Hadi. Tekna ma şona yanî. Bêrê, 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 bêrê. Turê ma esto, bêrê, bêrê, bêrê. Siverek, Siverek, Palu, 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 bêrê, bêrê, bêrê. Hîn êno vatene. Çi? Hên yeno vatene. Hên yo, hên. Gelê cîrana, gelê mordema, bêrê, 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 ma şome Gerger, tekna ma şona Siverek, tekna ma şona Varto, tekna ma şona Palu. Hata Varto nêsona, ez sima rê nîya vajî, hata Varto nêsona. Hata Palu. Nê, Varto de deniz çin o. Ero milet mexapne, Varto de deniz çin o. Ma şine Diyarbekir jî. Diyarbekir de esto, hetê Lîcê de. Heya. Hetê Lîcê de. Ama Varto de Gola Xamirpetî esta. Gola Xamirpetî, ero tekne nêsona. Ma şîme. Ma şome uca kî gêreme. Gêreme ya. Bêrê, bêrê cîranê ma, bêrê, bêrê. Ma vinderîme. Soner, ma vinderîme. Înşallah ke ewro karê Muhemedî rind sono. Bol, bol, bol meymanê xo benê. Allah razı olsun. Ma jî to rê beme meyman. Ma jî to de fetelîme înşallah. Meymanê to, ewkê to zafêrê kamcî milet o? Ma aye pers bikerîme. Zafêrê ma yabancîyan o pêro. Turîstî. Turîstî, ya, Avrupa. Kamcî milet? Îngilîzî. Îngilîzî. Îta ra ma Îngilîza rê zaf zaf teşekkür kenme. Allah razî bo. Allah razî bo. Allah ci ra razî bo. Sûke rê jî selam birusnîme. Selam Sûk, Diyarbekir, Bingöl, Palo, Varto, Dersim. Dersim, Palo, Çima ser. Selam rusna. Çima ser. Kerdoxê ma yê delal, ma reyna hetê Aydin de, Didim de, Altınkum derime, nika na dem de yew merdim esto lê ma de. O kî ma vajîme hemşerîyê min o, Varto ra o, ma raşt ameyme. Nika ey de wazeme qesî bikerime. Keko ti xêr ama. Merhaba. Çitor a, rind a? Rind o, şima senên o? Durum, şima jî xêr amê. Heq razî bo, Heq razî bo. Ti çi wext ama îta? Ez 21 serr îta ro. 21 serr tu îta ra? Ya. Maşallah. Se kena îta de? Kar gurê tu çik o? Îta tekna mi esta, dukanê mi esta. Tekna te esta? Aha. Maşallah, maşallah. Ma vajîme ti dewlemend a. Ti zengîn a. Ne ya, ma zengîn nîme. Ma na dem de kam de tekne esto bira? Her kes de şar çar ponc tenî estê. He. Tabii. Ti tekne işletmiş kena? Tabii, wayîrê tekne, tekneyê min a. Başka zobîn se keno? Dukanê mi esto, ma kinc minca roşenîme. Dukanê ke esto? Ya, ma kinca roşenîme. Tekstil. Tekstil. He, çimîyê tekstil roşena. Namê to bi delal, ma to nas bikerîme. Erdoğan. Erdoğan Koç. Erdoğan Koç. Erdoğan Koç kot ra wo? Ez Varto ra, Xarike ra wo. Xarike ra wa. Heya. Çima ser, sarê ser. Ta şona yena Varto? Tabii, ez ser di serrî şono. Wertî ser di serrî şona yena. Tabii, bê memleket nêbeno. Bê memleket nêbeno. Birî kena înî yo. Zaf birî kena. Peki Varto weş o, yan zî ma vajîme îta Didim weş o? Nê, Varto weş o. Varto weş o, înî yo? Qe cayê hurna Vartoy nêcêno. Halê Vartoyî, awa Vartoyî, koyî, deştê Vartoyî başqe, hînî yo? Miletê Vartoyî, însanê ma, însanê ma, şarê ma, zonê ma, hînî yo? Kulturê ma, medenîyetîya ma, yanî Varto bambaşka o. Eyvallah, çimanê ma ser. Ama ma vajîme îta kî weş o, îta kî rind o, hînî yo? Tabii, tabii. Şarê îta kî rind o. Ya, îta cayê turîzm tay kozmopolît o. Eya. Yerlî îta rind ê, fena nîyê ama. Hemû însan ênî derbaz benî îta ra, hînî yo? Tabii, tabii, ya, 76 milet esto, 86 milet esto, kulî îta rê şono. Eya. Tenê Tirkîya ra nîyo yanî, tevera jî însanî zaf ênê şonê. Kozmopolît o. Çima ser. Peki ma vajîme ti her roj kuna awe tîya? Tabii, tabii, ma her roj kunîme awe. He? Awe ra hes kena? Awe ra hes kena, tabii. Denizê îtay weş o? Denizê Ege weş o, tabii. Ya. Ma kî kewtîme deniz, wulay kî denizê îtay zaf weş o. Ma vizêr şan de ekîba ma, ma pêro kewtîme deniz. Ama ez vajî ekîba ma tay tersonik ê. Zaf raver nişonê yanî, nikunê zafê raver. Yüzme nêzanê? Wele yüzme zanê ama tersenê, xo ra tersenê yanî. Ya, tedbirli davranmış bî. Nêtersenê. Tedbir rind o. Keko, ma rê başka çî vana, vatena to esta? Bernameyê ma rê, nîyadoxanê ma rê, şarê ma rê, cîrananê ma rê. Ya, şarê ma, cîranê ma, însan her ca de nonê xo qezenc keno ama gere memleketê xo xo vîra mekero. Ya, çima ser. Zonê xo xo vîra mekero. Însan ke zonê xo xo vîra kero, însan merdiş o. Miletê ma zafê xo, domanê xo zonê xo nêzanê. Eya. No zaf şono zora mi. Yanî însan non kot bibo vîneno. Domanê to estê? Domanê mi çin ê ama. Çin ê. Nêzewejîya? Nê. Nasîb. Çi? Nasîb, nasîb. Roje esta, a kî beno ma vajîme. Ebe xêr. Ebe xêr bibo, xêr bibo. Ma xatirê xo wazeme to ra. Sağ ol, razî. To rê qewete bo. Çimanê mi ser. Bes, maç kerî. Bimano weşîye de. Heq kar gurê to raver bero. Sağ ol, razî. Heq to dir bo. Xizir şima de wayîr bo. Harnînay, narînay, narnînay, narînay, haynînay, narînay, perîzade. Harnînay, narînay, narnînay, narînay, haynînay, narînay, perîzade. Nafa kam de qesey keme, nafa kî Didim Altınkum de Ömer de qesey keme. Ömer, roza to xêre vo, se kena? Baş im, tu çawan î, baş î? Ez kî rind o, Allahî to ra razî vo, Xwedê jî te razî be. Xwedê ti ra jî razî be. Ti Ömer a. Ömer kam o, çi îş keno? Em li vir dukanê me ye, em sol mol difiroşin. Sol mol difiroşin. Sola min tine? Ez ji te re solkî bidim, çer bibim ha. Solekî dide min? He, çer dibi bidim. Dide. Tamam, di bidim, terlîk merlîk. Xwedê ji te razî be. Tişt nabe. Xwedê ji te razî be. Ez ho rê yarenîye ken, şeqa ken to rê. Kar çitur sono, rind o? Kar çinî yo. Çinî yo? Qedîyo? Qedîya kar, sezon qedîya. Ma çinay rê qedîyo? Nizanim, îsal zaten boş bû. Rê me çêkirin ya bo yê qedîya îş. Nika sezon qedîno ama îhtîyacîyê solan, îhtîyacîyê postalo nêqedîno. Gune tima tim îso postalo ho rê bijêro, solan ho rê bijêro. Ya, hên nîyo Ömer? Ever abla. Ömer. Govende boncîme Ömer yaw. Ben ji te re bêjim. Çefê ma biyero hurendî. Ama senik. Tamam, senik vaze. Pê destê mi bije. Destê xo bide mi. Gundê Erban gundê min o, veyno veyno gundê min o. Ti kay bike. Barê babu kanê min o, veyno veyno gundê min o. Ti kay bike. Axa te dermanê min o, veyno veyno gundê min o. Tey, tey. Darê te mura min o, veyno veyno gundê min o. Veyno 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 veyno, vêran vêran gundê min o. Qîzê xortê gundê min o, veyno veyno gundê min o. Barê babu kanê min o, veyno veyno gundê min o. Axa te dermanê min o, veyno veyno gundê min o. Axa te dermanê min o, veyno veyno gundo veyno. Wes û war ve. Tebîje. Ti bol rind va, Allahî to ra razî bo. Xwedê şe ra jî razî be. Xatirê we dixwazim. Bimine xêr û xweşiyê de. Roj baş. Roj baş. Xatirê te. Xatirê te. Semîk zerê, semîka vejî, verê çeverî, semîka vejî, verê çeverî, kam xulamo, ez xulamo. Dereza. Vaje deza. Xêr ama. Xeyrî mîyan be. Çitor a, rind a, senîn a, weş a? Allah razî bo, şima senî, rehet ya? Allah to ra zî razî bo. Ma rehet mi, ma rehet mi, ma wazeme şima pers bikerîme, durumê şima, vazîyetê şima, halê şima. Durumê ma rind o, Allah rê şukur. Oğlum, ma ana îdare kenê, rind o, çok şukur. Şima senî, qe şima jî xeyr ame. Xeyr mîyan de be. Ma gêrême îşte, şima ma seyr kenê herhalde. Ha, ma şima tabî seyr kenê. Tabî, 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 her zaman. Ma sukan ra, dewan ra, nîya tim û tim cêrême. Ma wazenme ti nas bikerîme, ti kam a? Ez, namê mi Husên o abi. Ez Suk ra ya. Suk ra ya. Kamcî dew der a wa? Ez Gögerçin köyü ra ya. Gögerçin. Evet. Ez bawer ken herhalde ma şîme Gögerçin köyü. Rayda Diyarbekirî ser ra, evet. Heya, çima ser. Çima ser. Tay ma rê kamîya xo ser qesî bike. Yanî ti naja de, tîya de, se kena, çi kar gurena? Ez nika dukanê ma esto, çantacı işte. Ma tîya de, ma 2005 de ameyê tîya. Ha, 2005 de. Ha, 2005 de ma ameyê tîya. Îşte ma xo rê dukan ake, ma ê girweyenê abi îşte. Dukanê çinay kerya? Nê, ma dukanê çanta akerdo abi. Çanta. Derî zer, evet, ma dukanê çanta akerdo. Derî, ti vake derî. Çantan o, çantê, çantê derî, heya. Evet, çantan o. Kişta zî cenî este, çanta ma roşenê îşte. Hanî ravêreno abi. Peki kar senên o, rind o? Kar wilo abi, Allah rê şikir ma vacê fina ama hend emser rind nêbi yanî. Qey? Sezon wela weş nêbi. Zaf turîst nîyameyî? Nê, turîst hend nîyame. Birîyeyî ez vajî, nîyo? Turîst hend birîya wilo, doğru. Çi semed ra nîyame to, yanî fikrê to çik o yanî? Wela emser qe uca jî, eynî tîya jî, yanî heme ca jî teng bi destê milet. Yanî para her kesî jî çinê bi. Pere çinî yo. Qe însanan de tîya jî yanî para çinê bi ke qe xerc kerê yanî, alışveriş bikerê yanî. Emser her kesî destê ci teng bi yanî, para kesî çinê bi yanî. Ma vajîm na dem de kî nika îndî peynîya sezonî yo îndî. Evet, nika daha peynîya sezon. Miletêk nêmendî îndî. Nê, milet nêmend. Xo rê tek tuk îşte milet mend. Ma ara dime şima se kenî? Ma dukanê ser. Zimistan se kenî? Wela ma zimistanî çîyê jî nêkenî. Ma hanî tîya de. Îndî xo rê fetelînê. Ha, aynen. Ma jû jû yenê, jû fin yenê dukanî akenê. Awa yo da başka jî ma wela çîyê jî nêkenê yanî. Şona sûkî yena? Ma vajîme şona Sîvereg yena? Ez hewna par şîya sûk îşte. Her ser yena, her ser şona? Her ser şina. Qe her ser nêbo jî, di serra ra finê, hîrê serra finê ez muhaqqaq şina yanî geyrena yanî merdimanê xo vînena. Mesela birayê mi na uca roşenê. Dew de hewna roşenê. Sûk de estê. Ma şinê yenê yanî. To var kero. Bira Husên, çand serrî ya? Ez 24 serrî abi. 24? Evet. Zewec esto? Zewec nê, wele çinî yo. Ma çinî yo? Nê, hewna rew o, qey ma de bizewicî ya. Ma to haw îndî serrê de di menda. Eskerî kerda? Eskerî mi hewna nêkerda. Nêkerda. Nê. Ti wendiş de herhalde vacîm tecîlî ya. Evet, evet, doğru. Zewecîk çin o, eskerîk nêkerda. Nîya se beno bira? Wele sonê ci çinî azan. Îndî bizewecî. Ma daha bizewicî ya. Tay mendo yanî, ma daha bizewicî. Serrê de di. Waştîye esta, kifş kerda? Nê, wela hewna nika çîyê çinî yo. Çin a. Nê. Ma vajîme Heq muradê to bikero. Allah razî bo. Heq to de bo. Allah razî bo. Ma rê çîyê vana, vatena to peyînî ma rê esta? Nê, Allah razî bo. Şima rê bol bol Allah razî bo, şima amey tîya. Qa ma jî bî görüntülemiş. Allah to razî bo. Ma tanışmış bî en azından. Ma sinasnayîş bî, nîyo? Aynen, ma sinasnayîş bî. Îta ra selaman xo vana dew de ra, dewijan ra, cîran ra. Pêrkin rê ez vana, aqraban de xo rê pêrkin rê, tîya ra selamî kena pêro, wa pêro jî weş bewnê xo ra. Înşallah wexto qismet bise zimistanî wexto ma şî jî ma pê vînenê. Amîn, amîn. Selamê to ser, çimanê ma ser. Çimanê mi ser. Ma kî xatirê xo wazem to ra. Çima ser, çima ser. Bimanê weşîye de, xatir bi to. Çimanê mi ser abi. Nîyadoxê delal, nîyadoxê rindek, Çiğdem nika na dem de kot der a, sima ke zona. Çiğdem nika na dem de Aydın der a, ama Didim, Altınkum de milet de qesey kena. Bira nika lewê ma der o, no bira îta de îş yerîyê xo esto, karê xo ser gureyeno, tenê ey de qesey bikerîme, sima kî birayê ma nas bikerê. Roza to xêr bo bira. Be rahatin. Se kena, wes a, rind a? Allah razî bo, winî ravereno, se kena ma. Allah razî bo, ma jî rind îme. Mi vake ke tîya îş yerîyê ci esto, îş yerîyê xo ez vajê kincan roşenê sima. Tenê qesey bike îş yerîyê xo ser. Îş yerîyê xo vas, Nîya, xo nîya biçarne, xo nîya biçarne, kamera to bivêno. Ya, qisey bike. Ma pawenê îşte, kar çin o enda, sezon sonî yo. Ya. Badê roşonê milet kena qapax tîya ra, kes nêmaneno. Endî sima kenê qapa, hata çi çax kenê qapan sima? Ma saet 9 yenê, saet enda 10, 9 fina şinê ke. Ya. Enda sezon qedîya, kes nêmend, ay ra ma rew şinê. Sezon key qedîno? Sezon menda, new rojî mendo. New roj mendo ke sezon endî biqedîyo, sima kî cayê xo qapan kerê, kilit ci sanê, şêrê. Aynen. Şinê kotî? Ma ez şinê Îstanbul, birayê min. Îstanbul. Ha. Uca çi kar kena, çi gurwe kena? Uca ma de bonê, emser ilk defa de şina. Înşallah ma de bonê. Yew raye ti sona, no ra ave ti nêşîya Îstanbul. Ha, mi nêdîyo. Ti qe Îstanbul nêdîyo? Ha. Allah Allah. Eve teyare sona an jî eve otobus? Ma ilk defa emser şirê. Înşallah do xeyrli bo. Înşallah to rê xeyrli bo. Înşallah to rê xeyrli bo. Birayê min o zî uca. Ma badê ma de veyve biker. Şima şî dewda ma zî. O Şewqalî, Şewqalî pî min o. Dewda şima kamcî dew de vî? Yalıköy. Yalıköy. O Şewqalî. Ha, o pî min o. Pîyê to vî, sare û çima ser nîyadere. Ma şîme mala de pîyê de, pîyê dey de qesey kerde. Ewro kî ameyme. Horê to de qesey keme. Namê xo vaze. Ma nameyê mi Îlyas o. Îlyas, Îlyas, sare û çima ser Îlyas. Îstanbul onca to rê xeyrli bo. Înşallah. Înşallah ti pişman nêbena. Înşallah, Allah. Serva şîyayîsê xo, înşallah pişman nêbena. Înşallah. Ya. Tîya ra birardê xo rê silamî kena. O Bîngol de yo. Eskerey de yo. Eskerîye der o. Ha, Bîngol de. Bîngol Çolîg rê honde dest kowu selam rusneme. Yê ke eskerîye, yê ke eskerîye der ê, eve can weşen eskerîya ho biqedene, bêrê mo û pîyê xo resê. Înşallah, înşallah, înşallah. Ma minete kî kerd eskerûnê ho rê. Ha. Allahî to de bo, ti eskerîye kerda? Mi nê, di serrê mi mendê. Di serrî, ti hona 18 serrî ya Îlyas. Ti qiskek a, hona doman a. Allahî to ra jî razî bo birayê. Ez to ra xatirê xo wazen. Bimane. Allahî razî bo. Çekîmê xo biqedenîme, yeme çayê de to simeme, beno? Tamam abi. De haydi. Qewete bo sima rê, Allah razî bo. Bira, ti xeyr amê. Oo, xeyr mîyan de me bira. Allah razî bo, weş a, ti senîn a, rind a? Rind a, ti senîn a? Ez kî rind o, baş o. Ti kam a? Ez Abdullah. Abdullah. Ha. Abdullah, ti îta se kena? Ma îta gurwena. Ti gurena, çi gurena? Ti îta tişörte roşena va vajîme, hînî yo? Hewlîya roşena, hînî yo? Hewlî, tişörtî. Hemû çî ma vajîme estê îta tekstîl, çimîyê tekstîlî roşenê, hînî yo? Ha. Wele ez kî îta ra vêrdine ra, ma nîya çimê mi gina piro, va hela ez xo rê tişört mişört begem kerî, estê çinê gorê mi. Estê ya, bê ma to, estê. Bê ma to rê yardimcî. He, rind beno, rind beno. Ti çiqa roşena nê ewka şalvar, nê şalvar ê, nê çik ê? Namê na çik o? Nê kaprî, kaprî. He, kaprî ma vame şortî yanî, hînî yo? Şortî. Şortî, he. Kilmî. Hala mi rê benê nê? He? Vay, to rê benê, eynî to rê perfect. He, çand perê nê? Nê 30 mîlyonî. 30 mîlyonî? He. Maşallah, ti zaf va yaw. Vallahi nêben. Pir ercan ê ya. He? Ercan ê. Ercan nîyo, wele zaf, ewkê tayê ma vajîme. Bê ma to rê înan bidin, bo. He. Tayna. Nê 20 mîlyonî. He. Nê 20 mîlyonî? He. Ha, nê mi rê hîra yê yaw, nê mi rê nêbenê, nêbenê. Werdî ci estê. Hala ma qaytê tişörte bikeme, tişörte, tişörte. Tişört kot rê? He? Tişörtê kî te estê, hala vinde. Mi rê, mi rê, mi rê, mi rê ya, mi rê. Anya xo biçarexne. Ha. Bira, şima de gorê xanima estê? Tabii ya. Yew embaza mi esta, Çiğdem Xanimi, namê daye zana? He, zana. He. Gorê dayê kî ma tişorta begem ke. Ha, naw Çiğdemî kî amê. Ma ve xêr bira. Çiğdem xêr ama Çiğdem. Xêr mendî. Ma va ke to rê tişortî begem kerîme, tişort, tişortî. Ta a roce vatinî ya tişortê mi çinê, îndî kincê mi nêmendê, ma xo rê tayê tişorta bihernîme. He. Ma kî amayme cayê, ma kî amayme cayê tişorta, bira tişorta roşeno. Ma va ke to rê îta tişortî begem kerîme ha. Ala vinde. He. Sifte birayî ra pers bikerî. Wes a birayê mi, se kena, rind a? Ya mi pers kerd, weş o ha. Vinde, ez kî hetê xo ra pers kerî. Vinde, vinde. Nika raşt to ra va ke serva Çiğdemê tişort fetelîn. He. Va. Mi rê tişort gêno? Tabii. Yaw mi de qatî pere, mi de pere, pere bol o qatî ha. Ha, pere ha, pere ha. Gidiyor. Tamam. To rê herneme ya. Bê begem kerî. Perey bol e. Pere bol e ya. Ha, bê. Kamcî begem kena xo rê bijî ya. Begem kena xo rê bigî. He. Nazı sa patron. Kamcî reng bo? Kamcî reng bo? Ha. Sûr bo. Wa sûr bo. Sûr bo. Heve, heve jêde vo, sûr vo ya. Hên vana. Nê, ercan bo. Nîşte de bo. Ercan bo. Perê ma, ma va bol ama yanî hondê zafî çin a. Na rind a, sae ke. Çeqer a. A nêbena. A to rê nîna. A nîna. Nî. Tamam, o mi rê vo. Beno. De bide. Veca, ha. De veca. Vec. De vece. Bide, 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 bide. Heh, be. Ha, wa na to rê bo. Yê mi bo? Ha, para Allah. Ma ra geme. Aha, Allah razı, perî ci de. Ala poşet ke. Perî ci de, poşet ke. Perî ci de. Yanî ma delalî, Heq Sonerê ma ra rajî bo. Heq to ra zî razî bo. Mi rê zemîl gureto, mi rê hedîya gureto, hên kî vajîme. Înşallah, înşallah rozê perê mi kî bena, ez kî to rê hedîya cêna. Ya yew tişörtî çik a yanî? Ma rê çî Ti kî, ti kî jû tişörtê mi xapnena. Çi Sae ke zemîno de girano mi rê gureto. Çi wazena to ra ay biherîme ya. Allah şerefê to var kero. Kanî tişörta ma nîyame, bira. Nîyame, bira. Dört bir yana seslenirim, dört bir yana. Ulu benim, ben insanım. Dolu dolu ben insanım. Qida. Çiğdem Hanım, ma tişörtê xo guretê, perê birayî kî da. Hînî yo. Îndî ma şome, wextê karî yo, wextê gerîyayîş o, wextê bername yo. Xatir biwazîme. Xatir biwazîme, ya. Bira, to rê qewetê wazenîme. Allah to de bo, Allah kar gurê to raver bero, raşt bero. Biman weşîye. Allah to ra razî bo. Xo de rindîya de gurê to hurênde rast şêro, ez kî hên vajî. To rê karo bereketli wazenîme. Xatir be to. Xatir be to. Kerem ke ma îta ra vejîme, şîme. Toprak ile cem içinde, toprak ile cem içinde. Dönen benim, ben insanım. Ero Soner. Hey. Nê wo ke, gojlîgo ke mi to rê gureto, ti pê qayîl nêbîyo, güzel se kena? Heqo. Çiğdem. Vaze. No çavikê mi senîn o, rind o? Nêro mi to rê guretê. To guret? Ma çi? Ya zur meke, zur meke. Ya ti çiqas zurî kera ya. Nîyadoxê ma delal, no gözlügê mi, yanî ma vacîme no çavikê mi ke rindek aseno şima rê. A vana mi to rê gureto, to herîno. Perê da ti? Nê. Nîyadoxê ma delal, mi perû ci nêda, mi va ke nî gözlügî, nî çavikî şikîne ra to, nîne ala rê çimino xo ser ne, o kî guret kerd çimino xo ser. Allah Allah. Ha? Mi perû nêda. Mi perû hona nêda. E, perû hona nêda ke qey vana mi to rê gureto. Nê, nê, mi to rê gureto nêva, mi ta mi xelet, xelet çine, ti kî mevaze ke zûrû kena. Çay vana zûrû kena? Ti zûrû kena? Zûr nîya, nê, ez zûreker nîyo. Ez zûreker nîyo. Ez ey qewul nêken. Nîyadoxê ma delal, Çiğdem Xanime na qesa mi ra zerê xo guret, miradîye, heredîye. Ma vajîme, ez verê çimanê şima de, qarşîyê şima de daye ra özür dilemiş keno. Mi çî henê nêvatêne. Way, ti nay bijê, ti nay bijê, ti nay bijê. Hala bişane çimanê xo ver. E, to rê se asenê. Ayk bide mi. Ha, nê, nê, ay bijê. İşte ki. Zaf meteqelîme. Ya, ya, ya. Aha! Rind o, rind nîyo. Sima vaze. Evet. Sima vaze. Evet, evet. Nîyadoxê ma delal. Şima vînenê Zaza, ebi çavika, Dîdim de, Altınkum de, cêrenê. Hurmîna Zazay. De, bê ma şîme. Se bikerîme ma, çavikê ma çîne bî, nîyadoxê ma delal, qusurê ma de nîyamede, ameyme dengiş, milet, milet. Ya, de hadi bê ma şîme bê. Çavikê ma çîne bî, nî rindî nika, ero nî rindî ye. Bê, bê ma şîme. Nîyadoxê ma yê delal, ewro kî ma resmê peynîya bernameyê xo, wextê xo yê ewron zî ma kerd temam. Îndî oncîya wextê xatirî yo. Çîdem ame? Ti ewro rind, bol gêra, ma vajîme Dîdim ra, kumsal ra, denîz ra, gemîye ra, her çî ra ma gêrayme. Qesey bike, hala to ewro çi dî, çi nêdî? Ma nika ma ke çi dî, ho rê Heq to ave to nêkero, ti nîyadoxanê ma rê va. Ya, ma ewro sima kî dî, eve çimunê xo dî, ma şîme kot, sima kî ma dima amey. Ewro bername ma pira pir vêrde ra, îsala ke sima kî eve can weşîye ma de nîyada çêwunê xo de ma de şêr kerd. Bimanê weşîye de, some tepîya yeme, tepîya çêwunê sima rê beme meyman. Hata o waxt bimanê rindîye de. Se bikerîme, xatir be sima vajîme, hînî yo? Xatir be sima.